Berikut 45 anggota DPRD Provinsi Bengkulu terpilih dan alokasi perolehan kursi periode 2024-2029. Dapil Bengkulu 1, Kota Bengkulu, 8 kursi. Suharto, 10.826 suara dari Partai Gerindra. Sumardi, 9.671 suara dari Partai Golkar. Baidari Citra Dewi, 15.245 suara dari Partai Nasdem. Sri Astuti, 7.359 suara dari Partai PKS. Husin Abdisah Putra Sembiring, 8.621 suara dari Partai Hanura. Dwi Ratnawati, 13.769 suara dari Partai PAN. Teuku Zulkarnain, 8.948 suara dari Partai PAN. Edison Simbolon, 11.064 suara dari Partai Demokrat. Dapil Bengkulu 2, Bengkulu Utara, dan Bengkulu Tengah, 8 kursi. Roger, 15.053 suara dari Partai PKB. Agus Riyadi, 7.757 suara dari Partai Gerindra. Sonti Bakara, 18.667 suara dari Partai PDI Perjuangan. Ihsan Fajri, 13.947 suara dari Partai PDI Perjuangan. Juhaili, 19.171 suara dari Partai Golkar. Berlian Utama Harta, 10.002 suara dari Partai Golkar. Santoso, 7.430 suara dari Partai Golkar. Samsir Alam, 11.851 suara dari Partai PAN. Dapil Bengkulu 3, Muko-Muko 4 kursi. Fitri, 7.040 suara dari Partai Gerindra. Ali Saftaini, 9.407 suara dari Partai Golkar. Andi Suhari, 5.326 suara dari Partai PKS. Nofri Ardian Tasari, 5.252 suara dari Partai Hanura. Dapil Bengkulu 4, Rejang Lebong dan Lebong, 9 kursi. Arpantoni, 7.786 suara dari Partai PKB. Epria, 8.325 suara dari Partai Gerindra. Anita Andriani, 7.378 suara dari Partai PDI Perjuangan. Sintara Putri Umaro, 12.802 suara dari Partai Golkar. Mahdi Husen, 11.315 suara dari Partai Golkar. Zulasmi Oktarina, 4.997 suara dari Partai Nasdem. Suprisman, 18.815 suara dari Partai PAN. Aswar, 8.122 suara dari Partai Demokrat. Edi Irawan, 5.860 suara dari Partai Demokrat. Dapil Bengkulu 5, Kepahiang, 4 kursi. Zainal, 6.507 suara dari Partai PKB. Edward Samsi, 9.046 suara
dari Partai PDI Perjuangan. Dharma Wansa, 6.280 suara dari Partai Golkar. Windra Purnawan, 7.154 suara dari Partai Nasdem. Dapil Bengkulu 6, Bengkulu Selatan dan Kaur, 7 kursi. Herwin Subarhani, 7.086 suara dari Partai Gerindra. Barli Halim, 7.495 suara dari Partai PDI Perjuangan. Samsu Amanah, 11.764 suara dari Partai Golkar. Susman Hadi, 7.238 suara dari Partai Golkar. Muhammad Alfa Mulia, 11.764 suara dari Partai Nasdem. Hidayat, 5.590 suara dari Partai PAN. Darhan, 6.104 suara dari Partai Demokrat. Dapil Bengkulu 7, Seluma, 5 kursi. Jonaidi, 12.618 suara dari Partai Gerindra. Sri Rezeki, 12.267 suara dari Partai PDI Perjuangan. Mega Sulastri, 7.569 suara dari Partai Golkar. Billy Dwitrata Sunardi, 10.785 suara dari Partai PAN. Herwan Effendi, 7.746 suara dari Partai P3. Berikut alokasi perolehan kursi DPRD Provinsi Bengkulu periode 2024-2029. PKB 3 kursi, Gerindra 6 kursi, PDIP 6 kursi, Golkar 10 kursi, Nasdem 4 kursi, PKS 2 kursi, Hanura 3 kursi, PAN 6 kursi, Demokrat 4 kursi, P3 1 kursi, total 45 kursi.